Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Imbag nga, agsapa tayo amin kakabsat, maawis kayo nga tumakder, sakbay ti serbisyo tayo. Madaydayaw ti Apo, da kayo nga adipen ti Apo, idaydayaw yu tinagan na, madaydayaw kuma tinagan na, ita, ken iti agnanayon nga awan inggana, manipod daya agingga iti laod, maidaydayaw tinagan ti Apo. Gloria kumaken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. Pasado iniugma, hasta ngayon, upalain. Amen. Apukukwanak ti mengkut dinggek ayat mo ti surute ngemu madada kumatpamati akin kamayasiteng yasiteng na kadiyo ako itiden na ti krus mo yasideg na kadapong arpaday tabakrang mo halaen na kaagserbiken ka o apuan na marswa kay kararwa kumamang namnama kaya't mo matungpaldam yasideg na kaliho apo itiden na ti krus mo yasideg na kadapo harpaday tamakrak mo naragsak inoran oras no ti sango madag agparinto mengak ngagdawat ken kamaki kaysam yasideg na kadiyo apo itiden na ti krus mo yasideg na kadapo at paday tabakrang mo. Magkakararag tayo. Managayat kan manakabalin na Diyos, hatoy kami nga si ayat ken si papakumbaba nga umay agdaydayaw ken ka. Agyaman kami iti adu a bendisyon nga impaay mo kada kami, iti napalabas alawas na. Ket sapay kumat agtultuloy iti panang bendisyon mo kada kami. Wenno Apo, sika kuma iti umadda kadagiti sibay mi, tapno marik nami iti presensyam kadagiti bibiyag mi. Agyaman kami met kadagiti koro nga iso ti mangted ti mensahe, babaen iti kanta. Ken kastamet ti mensahero mi nga iso ti mangpisi-pisi iti tinapay, nga inkamlak amen itabigat. O kadagiti adu nga nagkurkurangan mi, iti padami a tao, nang nangruna ken ka. Dahito iti dawat ken kararag mi, tinapateg anagan ni Apo mi nga Jesus. Amen.
pangagmo kadi ararawin. Amen. Kino natin na santuan na surat, agbabawi kayo nga rod, kaya't agsubli kayo ti Diyos, tapno pakawanan na dagiti basbasolyo, no aramiden nyo daytoy. Kidawek ditong galmay sa kanya tay kakabsat ti naulimek nga panagbabawi tayo, si papukumbaba nga panagbabawi tayo ken Apo. Ket kidawek iti panakikaadda ko man ti Apo, kaligiti bibiyag tayo, ngay tultuloy nga mampapakawan, bayat ti panagtukar ti organo. Agkararag tayo, amami nga da sa dilangit, nakaaramid kam iti basol asaan kam anagbalin ang mapagtalkan. Ladingiten mi dagiti naaramid mi, ket ikarimi nga saan min pulos nga aramiden dagitoy abanag. Adu ti biddot mi kengka, nga sikalaeng ti mangpakawan kadakam. Apo dawaten mi ti pamakawan mo, ket tulungan nakam amang pakawan kadagiti sabali, kas panang pakawan mo kadakam. Apo ikarimi asay-sayatin mi ti aramidin mi, tingkam panagna itilawag mo o Apo. Agyakaman kam iti sakripisyum, tapno masubbot kam ken basol, tapno maadaan kam ti biag nga agnanayon. Dagito iti dawat mi ken ka Apo. Amen. Amen. Itay ti panakaornong dagiti sagot nga agpaay ti paramid ti multipurpose building. Maawis kuma dagiti usher diti sangwanan.
Laimbag nga Domingo tayo amin kakabsat. Good morning! Agyaman tayo kinapoy, ti gundaway manen, ngayon paay na, tapno sang kamay sa tayo nga agdayaw, ken agyaman, ken kuana ituuneg, ti sanktuaryo na, ket agyaman tayo met, ti tunggal may sa kanya tayo, nga aday ti uneg, iti gimong tayo, ken kastamet kadigiti FB Live, sa dino man tayan nyo, iti naduma-duma, diso, dito ipagilian tayo, ken kastamet kang runaan na, digiti adda, kadigiti balasiw taaw ket kablaawan da kayo amin iti naimbag nga aldaw ken tatang aldaw ket Domingo ditoy pagilyan tayo ket sapay la kuma ti talna ken kapya ti apo ti tultuloy nga ipaay na kanyayo iti amin gundaway. Ket kidawik man no adda digiti cellphone nyo paki-share and post yu man sa puli nyo ti Central United Methodist Church page. Ket naka-live ijay iti Ilocano service tayo ket paki-post and share yo di link tayo tapno kasta ket adupay iti makaabot nga kapamatyan tayo, kailyan tayo, kababagyan yo kastamet nga kailukanwan sa dino man tayan da tapno kasta ket maamuanda nga adda ti gimong dagiti Ilocano ditoy paset ti iglesia tayo ditoy Manila ditoy Central United Methodist Church. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti first timer adda dagiti umuna kadi nga gundaway nga makadwami dito unig ti iglesia tayo. No addaman kakabsat saan kayo man mabain nga tumakdir tapno kastaket maamuda kayo mat kakabsat adda kadi dagiti first timer. We have a Korean friends here. We have a visitor, Mr. Jong. May I ask to please stand and welcome to Central United Methodist Church, especially in the Ilocano service. Our Korean friend is looking for Korean also here. That's why he attend in our service here at Central United Methodist Church. No, awan man kakabsat, kastamet kadigiti adati FB Live, agyaman kami kadigiti first timer nga nakipaset iti online live streaming tayo iti iglesia. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti kakabsat tayo nga ag birthday. Ken nakaabot ti wedding anniversary da iti daytoy nga lawas birthday ni Mami Nanay Luz Ramirez. Adata ni Nanay Luz, good morning, happy birthday. Ken kastamet ti guwapo nga baron ni Fiskal, ayan, ni Paul, adda naman ni Paul, siyempre, dagiti agtutubo. Ti may kadwapulo nga tawen na ni Paul David John Makaraeg. Ken kastamet kini birthday namin ito bigat ni Carla Onilia, ken kastamet into no 13 ni Ate Jackie Arceo. Adapay kadi dagiti ag birthday wenno ag kasangay iti daytoy nga lawas kakabsat. No mampay no addaman kanyayo kakabsat, no adda kay laki ditoy Manila ket saan kayo nga mabain nga mangawis tapno kasta ket maikararagan kayo mat dagiti pastoryo kadwak dagiti visitation team tayo iti Ilocano. Ket no addaman dagiti ag birthday mabalin kay tumawag iti office tayo adto dagiti number mabalin kadi nga umay man ni pastor tapno maikararagan kami adati service ti panagyaman saan kayo nga mabain nga umawag iti opisina tayo tapno kastaket sisasagana kami met nga sumangbay kadagiti pagtaingan nyo tapno kastaket makipagyaman ken maikararagan kayo kadwak dagiti napipintas nga visiting team iti Ilocano. Ayan. So, gyaman kami ken kastamet kakabsat nga into no malpas iti English service adati UMM Luncheon Fellowship kidawek man dagiti amin nga UMM ti uneg ti iglesia tayo diti gimong tayo ti Ilocano nga dati luncheon and general assembly dagiti UMM no agtawen kayo ti 40 pangato ket miyembro kayon kakabsat iti United Methodist Men. Oo. So kidawin mi iti panaki pasetyo iti daytoy nga aramid. Ken kastamet nga intong Domingo saan kayo nga agab absent tapno kastakit makipasetmet iti Music Sunday tayo.
ket babaen kadigiti talento, dagiti koro tayo, ket kanta padayawan tayo ti Apo, babaen kadigiti samiweng ti kakanta nga na Kristyanuan nga kanta nga ipaay dagiti koro tayo ti Ilocano, ket sapay la kumata saan kayong agap-absento no maminsan nga Domingo. Iti daytoy met lang nga oras iti gimong tayo. Ket into no 18 adati women's reception dagiti amin met nga WSCS kidawi memet nga makipaset kayo iti daytoy nga aramid tapno ada representative met ti Ilocano service. Ket into no 24 Sabado daytoy ti oras ti alas 2 hanggang alas 4 ti malem, ket adama buangay nga worship training for acolytes, liturgies, greeters, ushers and communion stewards. Ket no kayat yo ti makipaset iti daytoy nga ministeryo ti panagserbi ken Apo babaen kadagitoy nga aramid, ket makipaset kayo kuma iti daytoy nga seminar. Ken kastamet kayat kumet nga ipakamo nga into no Domingo awan ti pastoryo kakabsat ta into no Huwebes ket tumayab kami nga agpadubay tapno ordenahan mi dagiti ummuna nga nagbalin nga pastor nga maordenahan ijay Middle East, ket kas chairman iti Board of Ordained Ministry iti komperensya tayo, ket kaduak ni obispo dagiti DS ken kastamet kini admin Rani, ket mapang kami into no Huwebes ijay Dubai. Tapno kastakit ordenaan mi dagiti tallo nga pastor nga nakapasa iti interview idi nga maordenahan tapno kastakit isuda ti umuna nga naordenaan nga pastor manipod idi narugyan ti ministeryo ken aramid tayo ijay Middle East after 17 years nga indangulwan ti Nax United Methodist Church. Ket ti mangted to ti closing prayer into the Domingo ket ni Pastor Joey Kunanan ti in charge ti Vesper service. Ken kastamet nga kidawek ti multimedia team tayo ti panangbuya tayo iti DRRM or Orientation and Community Based Contingency Plan. The Manila Episcopal Area, through the Maya Disaster Management Office, established a program on disaster risk reduction, supported by the United Methodist Committee on Relief, to strengthen locally led and multi-stakeholder initiatives on disaster preparedness, emergency response, prevention and mitigation and recovery and rehabilitation, promoting quality and accountability, safeguarding and protection. Napakabuti po ng Panginoon, limitadong budget, pero sabi nga po kapag pinamahalaan mo ito ng masinop, ng maayos, no, sa pangunguna po ng district ng Bataan, ng DRR team nila, ay nasagawa po ang proyektong ito. Disaster preparedness, community-based contingency planning, creation care, and renewable energy are among the programs implemented in churches and communities within the Manila Episcopal area. These programs aim to enhance the resilience of the local population in the face of potential disasters, promote environmental stewardship, and encourage the use of sustainable energy sources. Join us at Maya DMO as we work to connect with diverse communities, raise awareness about disaster preparedness, and develop meaningful initiatives to support the most vulnerable. Nagyabang kami ket sino man ti kayat na makipaset iti daytoy nga orientation iti disaster risk reduction management orientation maaramid to no August 24 and 31 ket sapulin niyo lang ni Ate Mara Panganiban wenno ti council chairperson tayo ni Mr. Alvio Bautista. Kidawen tayo met ti padamag manipod iti stewardship committee tayo ni Ate Lourdes Sivilieja gapu iti napasamak nga clean up drive iti uneg ti iglesia tayo. Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat ko ida.
Agyaman pastor iti gundaway nga inted mo nga siya ket tumakder ti sangwanan tatanga aldaw. Ti bulan ti Agosto ket bulan ti Sidong, yun ang nakita ko interpretation o translation ng stewardship. Mabasa tayo i discipleship ministry ti UMC, nga ti nabiyag kinaranyag nga stewardship ket ti panangaramid dagiti banag, gapukin at Apo Diyos, iti relasyon tayo, panakausar ti oras, kabailan, ken ti ay ayaten tayo nga aramid. Panang urnos ken panang share, iti sanikwa, kanda jay na iplano a panangted iti misyon ti Diyos, gapo ti simbaan wenno gapo kada tayo. Idi 3 ti Agosto, ado dagiti, asan na po yung video natin? Ado dagiti simali, ijay umuna a clean up drive tayo. 58 sumurok, kumurang. Adapay makaikadwa, yan. Maikatlo, makipaset kayo matkumang. Ada kabataan, UMM, WSCS, senior citizen, church council members, ministerial team, kanda gito'y taga-obra to'y simbaan tayo. Ada pinangana, no, ada ti pinangan nga naaramid. Siyempre, sagot ti simbaan dayjay, when ibagak nga may sa daytoy nga, may ipapan na pananti ti sagot yo, tito'y simbaan tayo. Amo may nga saan tayo amin nga makaumay. Nga amo tayo met nga ado ti kabailan tayo means no nga pakikitaan ti pangsuporta. Ado pay ti kasapulan nga urnusen. Idawat ko man nga rod, kakabsat nga ituloy tayo ti panglinis ti simbaan tayo. Babasit lang. Kasla daytoy no malpas gimong tayo ana. Kat mabalin kadi nga iyawid yu dayta liturgy nga igemyo. Suratan nyo diti nangig nyo nga mensahe ni pastor tayo, no? Kapag kasla, adati assignment yun to, i-note nyo dahil kasapulan nga aramidin nyo, no, rumuar tayo ti simbaan. Wano, ikabil yun to, ito'y box, nga ikabil ko ijay sangwanan, bago kayo rumuar, nakapwesto ijay, ikabil yun, no, hanyo kayat nga iawid. No, adda o sa rin yung nga tissue, wano nga jay supot ngay na, nga nunapan kayo di CR tayo, wenno nangan kayo, wenno iminom kayo ti tetrapak, ti tetrapak na, wenno danom kasjay, kay isa ikabel tayo jay basuraan, no? Clean as you go, kunadang harod. E di clean up drive, kat nakita mi, nga adadagi jay aramat nga kasapulan, needs tayo. Ngam adamit dagi jay mabalinpay nga gamitin, dagi jay han nga mabalinin, kit imbiling min, na? Nagiging dorm, no? Nagiging dorm siya ng mga ipis. When no CR dagijay butit, when no dagijay bao, kasjay. When no dagijay pusa. Makita iti United Methodist Communications 2024, iti sidong kat kasapulan, nga adda ti miyembro. Nga adda panawen, oras nga maki-fellowship, maki-Bible study, no? Sang sa kamay sa, kaya aramid tayo dito simbaan tayo. Dati talento, sa nikwa tayo, dati sa nikwa tayo, sa nikwa man, when no pirak, tapno maaramid ti misyon, ken panggap ti Diyos para ti simbaan. Nagsingpa, nagurnos kami, nga enlistami, dagiti kasapulan pa, ngim saan nga kumusto dayjay, nga manglimpas ti panggap ni Apo Diyos para ti simbaan tayo. May salang dahito clean up drive nga ipaay tayo nga mangpatibker ti pinagmamamaysa tayo amamati ken Kristo nga sapay kuma taaddan to gundaway nga agbayag kayo met adito simbaan uray nalpasen ti gimong. Bilang stewardship coordinator, ibagbagak nga data presensyayo ket kasapulan unay, importante la unay. Na? Isungat at nga aldaw kit iyag meman daytoy stewardship commitment survey card adita sangwanan nyo adati kasta commitment survey card dita mabalin nga maamuan mi ti talent yo kabailan material man dayto nga parabor ni Apo nga adapay dita sidong nyo no suratan nyo man dayta form ta ikabal yun to dita basket ditoy bag nga daytoy
Itinag yun daytoy, madiyo kumaayaw awit, baka malipatan yun to, baka malipatan nyo. Adita lang dayta, ang gana day Holy Spirit kaya kuna nakit itatan, ibagamon ti kabailan. Nakasjay na. Ayan, isurot nyo pa din suggestions nyo mabalin nyo nga suratan dayta, ang suggest kayo no, day listaan kit awan jay talento yo, jay kaya yung nga ibigay, isulat nyo dyan, pati ay jay correction, no, dati correction nyo dayto, isurat nyo dita. Mabasa ijay umuna ako rin to, Kapitulo 12, versikulo 20 ket 5. Iti kasta, awan pa ng sisina, iti bagi ngem agsisin na ket di, iti amin apaset. Tilubong ket napigsa ti boses naga po iti Diyos, yung letter D na small, na inaserserbian, mas napigpigsa ngem tay boses, dagiti mamati kini Hesukristo. Isu nga kasapulan mi kayo, nga makipaset iti trabaho ti gimong tayo, agtinulong tayo, tapno tumibker ti pamati, pairutin na ti panakakikinabsat tayo, tapno addaan tayo iti pigsa ken tured nga tumakder nga agproklama ti ebanghelyo. Uray no hangkang ang sarita, no wenno ang sarita ka man. Amin tayo ket adda ti impaay ni Apo nga regalo. Kabailan nyo, intay suki-sukin, anya oras, ti ag Sunday school ka, wenno ag Bible study ka, wenno si kamat ati, agi-share dito sang wanan, kasjay, iti agi-share ti sanikwa, kabailan iti bagi, no, physical, pati dayjay talent ka inted ni Apo. Makita mi kuma nga kadkadwa kayo. Sakbay ko nga ilipas na ito ipanggap ko, intay panunutin, tinakasurat iti Lucas in versikulo 30 ket 8, mangted kayo kat ikan na kay tumet ni Apo Diyos, sukat anaan-anay, nased-sed ken agliplipyas, tayo maisabok to kada kayo, ngem, laglagipin nyo, ahaala ang apilak, iti mabalin nga isagot, iti simbaan para ken Kristo. Agkararag tayo basit. Amami nga nailangitan, salamat Panginoon sa pagkakataon na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin na kami po ay nandito sa lugar na ito. Panginoon, ang aming commitment card ay sana naway inyo pong ibulong sa amin at para sabihin sa amin na kami po ay maging matapang at sabihin na ito ang aking talento, ito ang aking kakayahan, at ito ang aking ipagsisilbi, ipagkakaloob na magsisilbi sa iyo sa simbahan na ito upang lalago ang buong gimong na ito, Panginoon. Tinataas po namin ang lahat po ng miyembro na to. Ito ang panalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Agyaman nak, iti Apo Diyos, ti mambitisyon kada tayo amin. Agyaman kami ati Lourdes. Sige man, tumakdir tayo amin kakabsat, iyalatiw tayo, iti ayat, ken kapi ati Apo, bayat ti panangkanta tayo, ti timpuyog, dagiti Kristiyano. Ayan, tirebeng mo, tunos ken nakem tayo. Ayan, tirebeng mo, tunos nakem tayo. At dayaw tay nada, sang sakamay sa, di pamatigen inanama. Ayan, tirebeng mo, di ka padamatao.
Iti panakaibasa, tinasantuan na surat, masarakan iti libro ni Efeso, Kapitulo 4, versikulo 25, aging gana ti, sa tayo malati iti Kapitulo 5, versikulo 2. Ket kasto iti mabasa. Di kayo ngarod agululbuden, ti pudno laeng ti ibaga, ti tunggal maysa, iti kabsat na, iti pamati, takamkaming tayo amin iti bagi ni Kristo. Nagpungtot kayo, diyo ipalubos nga agbasol kayo. Saan kumaalumnek ti init adi bumaaw ti pungtotyo. Tapno diyo ikan ti diablo iti gundaway na amang sulisog kada kayo. Ti mananakaw isardeng nan ti agtakaw. Agtrabaho ket di tapno mangged as itatakneng iti kwarta nga agpaay kenkwana ket makatulong met kadagiti na panglaw. Di kay agsao iti makapasakit, usarin nyo laeng dagiti balikas a nagasayaat, ken maiparbeng tapno matulungan ti siya sino man akabusoryo. Ket diyo pagleddaangen ti Espiritu Santo ti Diyos, tatimarka ti Diyos, iti pangtagikwana kadatayo. Maysa pamatalged adumtengto ti aldaw, a pangwayawaya ti Diyos kadatayo. Lipaten nyo ti amin asakit tinakem, gura ken pungtot. Diyon bugkawan wenno padpadaksen ti padayo a tao. Ikaten nyo ti anyaman na sakit, tinakem iti siya sino man. Agkikinaasi ken agiinayat kayo ket di. Agpipinakawan kayo kas iti panangpakawan ti Diyos kada kayo, babaen ni Kristo Jesus. Ti kumadayat ti mangiturong iti panagbiagyo. Kas iti ayat nga impay ni Kristo kada tayo, babaen iti panangted na iti biag na gapo kada tayo. Kas nabanglo asagot ken daton ang makaparagsak iti Diyos. Amen. Kedawek man, ti panagtakdir tayo amin kakabsat, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo, manipod ti surat ni Juan, ti may kanem a kapitulo, versikulo 35, sa tayo umalatiw iti 40 ket maysa, aging ganat 50 ket maysa, ket kastoy ti mabasa tayo. Kinuna ni Jesus kadakwada siyak ti tinapay ti biag. Ti umay kanyak dinto mabisinan, ket ti mamati kanyak dinto mawaw. Nagdayamudom dagiti Hudyo ket kinunada nga iso ti tinapay abim maba manipod langit. Kinunada saan aya adaytoy ni Jesus nga anak ni Jose? Am-ammo tayo ti ama ken inana. Apay ngarod akuna na ita nga bimaba manipod langit. Isarding yo ti panagdaydayamudom insungbat ni Jesus. Awan ti makaumay kanyak no saan nga allukuyen ti ama nga nangibaon kanyak ket pagungarekto dinton maudi nga aldaw. Insurat dagiti profeta, isurun to ti Diyos dagiti amin at tao, umay kanyak ti dumgeg ket makasursuro iti ama. Saan na akayat asawen daytoy nga addaan nakakita ti ama, ti laing naggapo iti Diyos ti nakakita ti ama. Ibagak kada kayo ti pudno, ti mamati adda biag na nga agnanayon, siyak ti tinapay ti biag. Nangan dagiti kapuunan nyo iti mana ijay letang, ngem natay damit laeng, ngem saan amatay. Ti uray siya sino amangan ti tinapay nga naggapos sa dilangit. Siyak ti si bibiyag at tinapay nga naggapos sa dilangit. No kanen ti siya sino man daytoy at tinapay, agbiag nga agnanayon, ket ti tinapay nga ited kunto iso ti lasag ko, when ited ko tapno agbiag ti lubong. Diyos ti mang parabor tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ken panakaidingeg, tinasantuan asa una. Amen. Amen. Isa sa uwa naragsak, sa uwa mamabiyag, tisa sa uwa naragsak, sa uwa mamabiyag. Amen.
instrument of thy peace. Where there is hatred, let me soul love. Where there is injury, thy pardon, Lord. Where there is doubt, let there be faith.
Agyaman tayo ti biag dagiti koro tayo ket into no Domingo kakabsat ket manggigan tayo paset ti panangiselebrar tayo iti Music Sunday ket ti koro tayo ket mangipaay kadigiti kanta nga panagdaydayaw ket ti kabuklan iti gimong tayo ket adu dagiti mensahe ti koro nga ipaayda iti tunggal maysa kanya tayo. Ket kung nga basahin ti umunang bersikulo iti Juan ti may kainim nga surat ni Juan ti 35 ket kinunana siak ti tinapay ti biag ti umay kanyak dinto mabisinan ket ti mamati kanyak dinto mawaw. Ti binasak tatay nga teksto manipod ti surat ni Juan no kitain tayo narigat amaawatan no daduma no pampanunotek makapakatawa maysa nga burburtya iti tunggal maysa kanya tayo nga ibagana nga isuna ti tinapay ti biag nga naggapo langit narigat apatyen ngamin ammo tayo nga ni Jesus ket amamuda tinaganak na ni Maria ken Jose nga mabalin nga kunada haan kadi nga isunat ket karpintero ket tatta ibagana panadero isunat tatta mabalin kasya ti kapampanunutan tayo malipod iti ibagana nga siak ti tinapay ti biag nga naggapos sa dilangit no iti panawin tayo tatta kuna tayo kadigiti ay ayam anya dati ayam nga knock who's there kunada oray siguro agmalmalim nga sungbatan da narigat tayo nga sungbatan ngamin ti sungbat ket ti saludsod ket narigat nga sungbatan nga isunat ket naggapulangit ket numamuan tayo iti sungbat na siguro ti sungbat ti daduma di wow kuna tayo siguro ya asino nga ti mamati kanya tayo nga ibagada nga isuna ti biag nga naggapo sa dilangit ket amuda ti kagagalad kababalin ti naggapuan ti nagtaudan ni Jesus manipod ken Maria ken Jose nga isuna ket maysa nga karpintero iti agdama nga mapaspasamak nga Olympic iti France nangabak ti USA kakabsat ti basketball ti akem dagiti manarabay iti anyaman nga sports isuro na no kasano tayo nga kasano nga maiwanwan dagiti atleta masanay da mataruonan iti ummo tapno dagitoy nga atleta ket mapaspasayaat mapapigsa dagiti salunat ket maadaanda iti bileg nga makipagkompetensya kasapulan dagiti atleta ti umisong nga nutrisyon tapno pumigsada na salunat ket maadaanda ti gundaway nga mangabak iti anyaman a kompetisyon agyaman tayo iti umuna nga gundaway nga adda tinaiyawid dagiti representante tayo iti gold no mampay iti girlfriend na kin inana ket agap apa tatta iti daytoy nga kanito adu dagiti napasamak iti daytoy nga kanito nga babaen iti may tutop nga kaninda ti umno nga oras nga pannaturog da ken kastamet ti inda panagriing ti maysa nga research ko kunana iti Precision Nutrition may papanti Sports Nutrition Guide if we want the winning edge sports nutrition is your secret weapon. Sports nutrition is a strategic way of eating that optimizes your athletic performance. It ensures your calorie, protein, carbohydrates, fats, vitamins, minerals, and fluid intakes will meet the demands of your sport.
the unique needs of your body and your individual goals. Also, you can train your hardest, perform your best, and unlock your full potential as an athlete. Inayon na pa nga kunana, the goal of sports nutrition is to ensure you're well-hydrated, well-fueled, and well-nourished. If you just take care of these three factors, you give your a serious edge that because you improve your ability to gain strength, muscle endurance, recover faster between workout and competition, heal more quickly from injuries, and perform your best when it matters most. Kitain nyo kakabsat, ti kinapateg, ti makan, ti taraon, kadagiti bibiyag, ti tunggal may sa kanya tayo, kadagiti atleta. No kitain tayo tinapasamak nga France Olympic, adu tinagastos nga pirak, gapo iti panangisagana da, kadagiti anyaman nga sports, kadagiti atleta da. San laing nga makan, no kasanuda nga mapapigsa, dagiti amin nga usarinda, dakkel agatad, ket maysa nga kadakkilan ang nagastos da, ket dagiti makan, tapno kasta mapaspasayaat, dagiti biyag na. Tapno kasta ket adda itinamnama, ngas isuda ket mangabak. Kasta met ti biyag tayo ken Kristo kakabsat. Kasapulan tayo met tina espirituan at araon tapno dumakkel ti pamati tayo. Kas iti kadagiti atleta no kasanuda nga mataraunan ti umno kasta kumamit ti na espirituan abiyag tayo. Kaya't naasawen kas kinanamit lang ti nutrition. Spiritual resilience is the ability to maintain a sturdy, positive spirit and clear sense of purpose and meaning even the face of suffering. Adu dagiti pagdalanan tayo, isut kasapulan tayo, iti na espirituan at araon. Ket manuypod ti surat ni Juan Wesley kunana, anang ipaay ti Diyos ti na espirituan at araon babaen ti inawagan na nga means of grace. Karaman kadagiti aramid akas ti panagkararag, panagbasa ti Biblia, panakipaset ti komunyon, panagayunar, panakitimpuyog, ken kastamet ti panangted kadagiti sagsagot, ken daton tayo, ken Kristo. Dagitoy, dagiti na espirituan at araon, nga kas isursuro, nangirugi ti iglesia tayo, ti Metodista. Dagitoy nga aramid, kas namati nga Metodista, ket pagtalanaydan na, tapno maisilpo, iti biyag tayo, ti kararwa tayo ken Apo, nga mangipaay ti na espirituan nga sustansya, tapno dumakkel tayo iti pamati. Sika ngay mat hangamangan ti agmalim kabsat di lumusdoy ka. Saan ka di? Tumikag ka. Saan nga napintas na pingping mo no hanggang nga mangmangan? Hanggang di? Kumbit. Kastamit kanya tayo. Kumbit tibiyag tayo anak Kristyanuan, no saan amapakan ti taraon ana espirituan tibiyag tayo. Kasapulan ti panagdakkel ti pamati ngamen para kini Wesley ti na espirituan at taraon ket may naig. Di kun kunana nga personal and social holiness nga insuro na amataraunan ti kararwa ken kastamet itibiyag tayo. Kastamet ni Apo Jesus, kas tinapay tibiyag, nga iso tina espirituan, manarabay tayo, anang ipaay ti agnanayon at araon, anang isuro,
ken nangiwanwan kadagiti biag tayo. So nga agyaman tayo ken Apo ta isu iti nagbalin nga biag tayo iti na espirituan. Tapno kasta agnanayon a maiwanwan tayo, maisuro dagiti nasken asursuro adal nga impay ni Kristo ket mataraunan tayo nga agnanayon kadagiti na espiritual abanag nga impaay ni Kristo kadagiti biag tayo. Isut gapuna no kasano no isut kasano nga kasapulan dagiti atleta ti umiso nga nutrisyon kastamet ti na espirituan ataraon tapno pumigsa tayo. Ti pigsa a kasapulan tayo ita kas Kristiyano kakabsat. Ket naggapo iti taraon nga impaay ni Kristo. Ta isu ti gubwayan ti pigsa babaen ti taraon nga impaay na ti biag na kakabsat. Isungahan tayo nga liplipatan. Numarik na tayo, kumapoy tayo, wenno nabannog tayo, kadagiti na pisikalan, gapo kadagiti trabaho tayo, kadagiti relasyon, manipod kadagiti pamilya, manipod kadagiti biag tayo, kasapulan tayo. Ti relasyon tayo ken Kristo, tapno kasta mapapigsa tayo. Ngem sabali met ti isursuro ti lubong kanya tayo kakabsat. Kanya tayo dagiti oray dagiti lalaki ken babae. No lumupoy ka kayat mo pumigsa kay uminom ka ati 4 kanto kuna tayo ya. Tapno pumigsa ti biag mo. Di ba? Uminom ka ti energy drink kuna na. Uminom ka datay kumugtar. Tapno kas takit pumigsa tayo. Kas ti sursuro ti lubong. Ngem di tayo ammo nga isumet ti mangperdi kadagiti biag tayo. Ngem nalipatan tayo ti sursuro ni Kristo nga isu kumati kasapulan tayo nga mangted ti pigsa kadagiti biag tayo. Tapno mapapigsa dagiti pamati tayo. Tapno kasta mapagbalegyan tayo dagiti kinadakis. Ada pigsa tayo nga agserbi, ada ti pigsa tayo nga mangsarangit kadagiti kasasaad tayo iti biag gapot napno ti problema ti lubong nga pagnanaidan tayo. Kasapulan tayo ni Kristo kadagiti biag tayo. No awan ni Kristo kadagiti biag tayo, awan mamaay tayo kakabsat. Oray na inumon ti maysa nga nya na gana di maysa nga box nga kumugtaren. Wenno anyaman nga energy drink. Apag kanito lang di jay kakabsat. Ngim to no bigat. Mas mariknam ti panagkapoy mo. Mariknam ti panakalupoy iti biag mo saan laing nga tinapisikilan. Ti panunot, ti rikna, ken na espirituan. Ket numariing kanton, ket maamiris mo ti biag mo, adda ti panangayay mo iti biag mo. Ngem, no ti tinapay ti kanen tayo, taraunan na tayo, ngamin iso ti mangsustiner kada tayo, pagbalinin na tayo nga dumakkel, ti pamati tayo, tapno anyaman dagiti sarangten tayo ti problema, ti biag. Adda pigsa tayo, tani Jesus ti gubwayan tayo. Kas iti daytoy nga bulan, kas panangiselebrar tayo ti Stewardship Month, ni Jesus tinangted kadagiti taraon tayo, dagiti kasapulan tayo. Ket da tayo met, taraunan tayo met, ti aramid, ti iglesia, babaen kadagiti. Biag tayo, dagiti parabor tayo, dagiti daton tayo, ken Kristo. Ngamin isu na tinangted. Isut gapo na kakabsat,
mamati tayo ken Hesu Kristo. Nga isu ti sagot ti Dios. Tapno mapapigsa dagiti pamati tayo. Tinaimbag nga damag nga ni Hesu Kristo ti gubwayan ti pigsaga po ta isut ng ted ti taraon. Kadagiti biag tayo. Mapadasan tayo iti biag nga agnanayon nga paay na. Isut karit ko iti tunggal maysa kanya tayo. Anyaman dagiti kasasaad tayo. Mabalin nga dati problema tayo, kadagiti biag tayo, pamilya tayo, trabaho tayo. Umasidig tayo ken Kristo nga isut gubwayan ti pigsa. Isut gubwayan iti pamati tapno mapapigsa tayo. Tapno mapabaligyan tayo. Dagiti anyaman nga masarangit tayo iti biag iti daytoy nga lubong. Ket ti pammaniknek na dayta ti biag tayo nga addaan ken Kristo. Sapay la kuma tintay panagdalyasat iti daytoy nga lubong. Tagtultuloy nga panagbiag tayo kas anak ni Kristo, kas namati ken Kristo, laglagipin tayo nga ni Jesus isu ti taraon nga gubwayan ti pigsa tapno mapagbaligyan tayo amin dagiti amin mangabak tayo saan tayo nga maabak dumakkel ti pamati tayo saan tayo nga aglupoy gapo ni Kristo ti taraon nga inawat tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Gyaman kami pastor ti napintas nga mensahe yu ita nga bigat kada kami. Di kay mapan nga ima-ima iti imatang ti Apo. Masapol amang itugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayanurot iti imparabor ti Apo a Diyos yu. Idaton tayo dagiti pagkapulo karkari ken datdaton apagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat iti online banking online babayan iti bank account ti Central United Methodist Church ana iparang kadagiti screen tayo. Bayat ti panangipay tayo, kadagiti daton tayo kakabsat, manggigan tayo met ti maysang kanta, panangidaton ti na isang sangayan na kanta, manipod kadagiti kabsat tayo, nga ni Ashley Gequinto, Jerlyn De Quinto, ken ni Kuya Boy Babaran. I be now under your wing, cover me in the fatigue. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are
in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will join with you above the storm. Father, you are King, I part the flood. I will listen, know you are God. when The ocean tries to calm the roar, I will show you be above the storm. Father, you are King over the flood. I will be saved, know you are God. I will be saved, know you are God. I will be saved, know you are God. Tuy sagot nga yegmi, nagtaod ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan, alamin asa narag sa puso mi. Amen. Agyaman kami, Apo, ti kinaimbag mo, kinaparabor mo. Agyaman kami, ti panangiparangarang mo, kas sika ti tinapay, kadigiti biyag mi. Kas panagyaman mi, ipaay mi, dagiti biyag mi, idedekar mi, dagiti biyag mi, ken ka. Ket awatim dagiti nga sagsagot mi, o Apo. Ket mausar met, kadigiti aramid, ministeryo ti iglesyam. Ket iparukpok mo, tinananay, a bendisyon, tap nagbalin kami, a bendisyon met, kadigiti sabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, iti daytoy nga kanito iso ti panangbigbig tayo kadagiti opisyales, iti Ilocano Coro ken kadagiti amin nga kamkameng na, ket ikonsagrar tayo isuda, iti daytoy nga kanito, kas panagsagsagana tayo, iti umadani nga Music Sunday, into no sumarano nga Domingo. Patpatgen mi a kakabsat ken Kristo, bigbigin tayo dagitoy asimungbat iti awag ti Apo. Babayen ti ministeryo ti musika ditoy gimong tayo. Babayen ti panangiturong da, panagkantada, ken panagtukarda kadagiti instrumento, ket maysa a ministeryo nga impaay iti Apo awagas ti panagserbi. Kasapulan da kakabsat kas naayaban, iti daytoy a ministeryo ti kinadungo a suporta tayo ken kararag tayo. Kidawek man ti presidente wenno ti secretary nga basain amin dagiti opisyales ken kastamet kadagiti kamkameng. Ket umay dadtoy sangwanan mabasa dagiti nagnaganda. Naimbag abigat kada tayo amin kakabsat, maragsakan na nga ipakaamu kada kayo, dagiti nagtalek nga opisyales ken kamkameng iti Ilocano Choir, iti Ilocano Service Congregation, para iti komperensya 2024 to 2025.
President, yours truly, Alpha Rumbawa. Vice President, Faithlyn Arceo. Secretary, Maika Tolentino. Treasurer, Byron Terence Leaño. Technical Custodian, Benilyn Joyce Topino. Choir Peace Custodian, Krista Shane Tapios and Macy Andaya. Members, Tenor, Mark Angelo Sadora, Benner Costales, Henry Corrales, Matthew Tolentino. Bass, Tony Agraan, Ads Mendez, Crison Esteban, Brian Angelo Puerto. Soprano, Levi Ann Topino, Mamel Corpuz, Jacqueline Arceo, Manilyn Passion, Christine Loriz Bandare, Bernalyn Puerto. Alto, Joyce Domingo, Carissa Sadora, Roda Lucas, Diana Pagdilaw. Ilocano Choir Conductor, Sir Mark Cadeng. Pianist, Sir Paul Bella. Kakabsat, dagitoy ti opisyales ti Ilocano Choir tayo, ken kastamet kadagiti amin nga kamkameng na agyaman tayo kadagiti biagda, kaspaset ti panagserbida ken apo iti ministeryo iti musika wenno koro, ket iti daytoy nga kanito ket ikonsagrar tayo isuda. Alayin nyo man, di folder, ket sumango kayo dito yung altar, kakabsat. Ti panakipasetyo iti ministeryo ti musika, babayen ti Ilocano Coro, tapno mapadayawan ti Diyos ket maysa a ministeryo a kasapulan ti debosyon ken disiplina. Kas opisyales ti Coro ken kamkameng awaten nyo kadi, daytoy nga responsibilidad. Awaten nyo kadi ti responsibilidad iti daytoy a ministeryo. Agbalin kayo kadi a mapagtalkan kadagiti disiplina ti musika. Sapay kuma taikan na kayo iti Diyos, iti aglaplapusanan a parabor gapu ti panangidaton nyo iti biagyo iti daytoy a ministeryo nga addaan kinamatalek ken panangikonsagrar ken apo. Sumango kayo iti kongregasyon ket dawek mamet iti panagtakder dagiti amin nga dati kadagiti pagtugawan ket saludsudek ket no umanamong kayo ket mabalin nyo met nga ibaga aramiden tayo babaen ti tulong ti Dios. Patpatgen mi a kakabsat ken Kristo ikamatalek mi kada kayo dagitoy nga opisyales ken kamkameng ti koro tayo iti Ilocano Choir. Kadakwada nga naited ti ministeryo ti musika iti gimong tayo, suportaran nyo kadi ida babaen ti pammaregta ken kararagyo bayat ti panagkakadwa tayo nga sangsang kamaysa amang idaton ti panagdayaw ken apo. Umanamong kayo kakabsat. Agyamang kami. Kaya't agkararag tayo. O apo, bendisyonam kadi amin, dagiti opisyales ti Ilocano Coro, ken dagiti kamkameng na, anakipaset, ken nangidaton iti biagda. Tapno agserbida, iti daytoy a ministeryo iti musika. Ipaay mo, kadagiti anak mo, iti kinagaget, iti panagserbi. Ti ayat, bayat, ti panangidaydayaw da ken ka, apo. Babaen, iti daytoy a ministeryo ti musika. Tapno maitanok, ket mapadayawan, iti inda panagserbi ken ka. Ken Kristo Jesus, daytoy ti kararagmi. Amen. Amen. Ipaay tayo man, ti panagpalakpak tayo, kas simbolo, iti panangamong tayo, iti panagserbi dagitoy nga koro ket into no Domingo saan kay kumang
Agab absent tapno kastak ket buyayen tayo, padayawan tayo ti Dios, babaen kadagiti kanta nga ipaayda ti intay panagdaydayaw into no Domingo. Agyaman kami kakabsat. Sige, picture. Harap muna tayo, may picture tayo. Ti maudi nga himno tayo ti panagyaman ken panagdisipulo maawis tayo nga umasideg iti sakaanan ti altar bayat nga makankantay ti biagkot alaem nalpas. Biagkot alaem agaramid ti imbag, agaramid ti imbag. Pagpardasem to'y sakat, tapno sumurot ken ka. When dilak biag sarday, aken arik agdayak, aken arik agdayak. Bibikot ponwe mapu, tinasantuana sa itdem amin kukwakun, undas ka narakmapo, undas ka arangkapko. Kidawek man kakabsat, dagiti kayat ng umay diti sangwanan, dagiti dawat da, kararag da, dagiti board exam, dagiti dati sagsagubanit da, saksakit da, kastamet kadagiti mapan, kadagiti balasiw taaw, kadagiti samarong alawas, kidawek man tapno kastakit may kararag. Kararag tayo kakabsat. Amami nga da sa dilangit, agyaman kami iti daytoy nga kanito. Tapno ipaay may manen iti kangatuan nga panagdayaw ken ka kas Diyos ken mangisalakan mi. Agyaman kami ti panangtarabay mo ti lasud ti makadamingo kadagiti biag mi. No mampay napnuan kadagiti suot nga naglabas iti biag mi. Nga magyabang kami ti kinamanagayat mo ti parabor mo. Ket naikang kami ti gundaway nga dumatag ti saklang mo babaen ti iglesia mi. Kastamet dagiti kadwami iti online live streaming ti iglesia mi. Ti panakipaset da mangiparangarang ti kinamanagayat da ken kawapo. Ti likudan kadagiti pasamak iti bibiyag ti tunggal may sa kanyami. Agyamang kami apo ti sirib pigsa sa lunat panangisalakan mo kadagiti bibiyag mi. No mampay adu dagiti naglabasan mi nga problema wenno anyaman nga nagdalyasatan mi kadagiti biyag mi nga naka-apekto kadagiti pamati relasyon mi ti padami nga tao kang runaan ken ka o apo. Iti daytoy nga kanito manen o apo, idatag mi dagiti biag mi nga addaan panagpakumbaba ket daw may manen iti sirib mo panakikadam kadagiti bibiyag mi. Agyaman kami kadagiti nakaabot kadagiti
panagkasangay da, iti daytoy nga lawas. Kastamet kadigiti anibersaryo kadigiti kasarda nga kakabsat mi. Parangarang mo manen, ti kinamanagayat mo kadigiti biyagda, ti lasod ti maysa nga tawen. Ket no kasano, ti panakikadam, kadigiti naglabas ti biyagda, nang nangruna kadi nga ripetem kadigiti biyagda, nga sika ti agbalin nga sentro kadigiti biyagda. Ket punwem ti ayat, ti tunggal agasawa, nga nakaabot kadigiti anibersaryo da. Kastamet kadigiti adati sagsagubanit nga kakabsat mi, dagiti masaksakit o Apo. Idatag mi kadi o Apo nga sika ti mangted iti karadkad pigsa panang palaing mo kadigiti sagsagubanit na saksakit na tapno kastagat agtultuloy nga mapagserbian da ka babaen kadigiti pamilya tigimong ken kastamet iti iglesia mi. Kararag mimet, kadigiti agsapsapol, kadigiti trabaho, wino dagiti mangi proseso, kadigiti trabaho na, ipaay mo kadi, o Apo, iti napinpintas nga masakbayan da, babaen, kadigiti kumpanya nga napananda. Ipaay mo kadi, ti panang tarawidwid mo, panangidalan mo, kadagiti amin, nga aramid ta. Kastamit nga ikararagan mi, dagiti kabsat mi, nga mapanmanen, kadagiti balasiw taaw. Ni Ati Lucy Mamaran Jequinto, Ray Jequinto, Ashley Jequinto, ken Jerial Jequinto. Giyaman kami, iti gundaway nga maikararagam mi, dagiti nga kakabsat mi, ken kastamit, kadagiti dadumapay nga kakabsat mi, nga mapan iti balasyo taaw iti daytoy nga lawas. Stamet ti pami je Dubai into no Huwebes o Apo tapno kasta ikonsagrar mi ordenaan mi dagiti umuna nga maordenahan nga papastor iti entero nga Middle East ministry iti iglesia mi. Bendisyon am ti panagdalyasat mi ti panawen nga adda kami tapno aramiden mi iti ordination kadigitoy nga katrabaho mi ti iglesia. When Apo adu dagiti kayat mi nga kidawen. Ngem iti daytoy nga lawas manen nga sumaruno agtultuloy kadi nga kidawen mi ti panarabay mo. Ti sireb mo, ti ayat mo. Tapno kasta si kati maitan-ok kadagiti bibiyag mi ket isurom dagiti kasapulan nga aramiden mi. Tapno saan kami nga agkurang, ken nagkamali, kadagiti amin nga aramiden mi, no diket sika, ti maitanok, kadagiti amin nga aramid mi, kadagiti trabaho mi, pagadalan, kadagiti negosyo, nga impaay mo, titunggal may sa kanyami. When Apo, bendisyonam, ti aramid, iti Ilocano service, dagiti amin nga ministeryo mi, iti uneg, ti iglesia mi, ti Central UMC, ti kabuklan nga iglesia mi, bendisyonam. Ken kastamet kadagiti amin nga miyembro, kadagiti amin nga agay-ayat, ken sumupsuporta ti aramid mi, nang nangruna iti Ilocano service, ti iglesia mi. Ado dagiti kayat may kidawen, ngem ammom dagiti kasapulan, ammom dagiti dawat, ammom dagiti araraw, ti tunggal may sa kanyami. Ket sinanama kami, kas ti sasaom nga sikat ti tinapay ti biag, ipaay mo as ibubuslon, tapno masabet dagiti kasapulan mi, tapno maaramid mi ti pagayatam o Apo. Pakawanin na kam kaddi o Apo, dagiti amin nga nagkurangan mi, kas pamakawam mi met, kadagiti nagkurang kada kami. Gaputa da kami nga nagkurang, pinakawan na kami. Dagito iti dawat mi, tinaga ni Jesus. Amen. Amen. Sa pulek sinal daw amin a panunot ko ken kain ay ken kain na
kakabsat ken Kristo, nalpasen ti gimong tayo, ngem ti panagserbi tayo, ket mangrugi. Santay ko mga liplipatan nga ni Jesus ti biyag tayo. Ket intay, panagsisina manen iti daytoy nga kanito, nagtultuloy nga talna kapya ayat, ken parabor ti ipaay na titunggal may sa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.